Faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei foi taeao, malo le soifua manuia, alo mai o Talala Radio Samoa. Tomua atu i tala o le Aso Tofi, ona o le taugata tele o le faatupeina o faigamalaga e alu agai i Taupo a le Sounds Air, o lea ua faamuta ai. Faigamalaga nei i le va o Wellingtone ma Taupo e le i faigofie i le Pule Sili ia Andrew Crawford ona faamuta. Ma e ui i le toatele o tagata feoai, o lea o lo o alu ai foi i luga ma le tau e faatupe ai. Ua sau ai le maea faamuta o faigamalaga a le kamupani vaalele i le va o Wellingtone ma Westport. Fai mai ai le Pule Sili, e le mafai ona toe lafo atu i tagata feoai le tau e faatupe ai auaunaga nei, po o le totogi foi e le aufaisea a le kamupani. Taua e Crawford, e le na o le Sounds Air, o lea foi e fai e isi kamupani e pei o le Air New Zealand ma le Jetstar le fai ma iloilo faigamalaga i totonu o Niu Sila ona o le taugata tele o lenei auaunaga. Toatolu tagatanuu Saina o lea na taofia i le malae vaalele i Aukilani e leoleo ma salomia i faiga tau faavalea. O le tamā 50 tausaga, faapea tinā toalua e 59 ma le 53 le matutua, lea na saisai mai a o faasauni e pu'e le vaa e toe o ese atu ai e malaga i Saina i le Aso Lua. O i latou nei ua fai mai leoleo sa faia le blessing scam a o i ai i totonu o Niu Sila, ma e le i atoa se masina talu ona i ai i totonu o le atunuu. O le blessing scam lenei na taulai i tagata fai mai i totonu o le atunuu, faapea tagata matutua, ma tele ina gau ai tupe a i latou nei ma o lea na saisai mai e leoleo ma le tino i tupe tele. I ata na toe faailoa mai e leoleo o lo o iloa ai e le tasi se ituaiga tupe sa ia i latou nei. Ma e i ai nisi o tagata Niu Sila na gau ai le oo atu i le $15,000. Na o le toalua tagata na gau i scam nei ua maua e leoleo ma o lo o valaau mai i isi tagata e faafesootai atu le ofisa o leoleo. E tuufaatasia tala o le taeao o lo o taofia pea i lalo o vaavaaiga a leoleo tagata Saina nei e toatolu, faatali le aso e tutulai ai i luma o le faamasinoga i Aukilani. Ua i ai le manaoga o le Palemia o le Atu Kuki ia faia lava ni o latou ia tusi folau suia mai le faiga o lo o i ai nei, lea o lo o umia ai na o tusi folau Niu Sila. O Niu Sila o lea o lo o i ai le matafaioi e fesoasoani i le Atu Kuki, e le gata o mataupu tau i le va i fafo, o taimi o faalavelave faalenatura ae faapea le puipui o le Atu Kuki, ma o lo o agavaa foi ona tagatanuu i tusi folau Niu Sila. Peitai, saunoa le Palemia Mark Brown, ua manao ia ia sui ma ia amanaia o latou lava tagatanuu, ma na ia taua ai ua na o ni suiga i totonu lava ia o le Atu Kuki, e le aafia ai fua faiga faapaaga ma Niu Sila. Na oo foi le saunoaga a le Palemia, o lea lava foi e i ai isi atunuu o lo o mafai ona tauave uma pea tusi folau e lua e ui ua avea o ni tagatanuu ma sitiseni i Niu Sila. Faamaonia mai ai e le Sooupu o le Matagaluega o le Va i Fafo o Niu Sila, o lea ua oo mai i le Malo o Niu Sila le talosaga ma e ui o se mataupu o lo o faasolo talanoaga, ua tali le Sooupu so o se tusi folau fou e faia mo tagatanuu Atu Kuki e mautinoa o le a i ai lava aafiaga ma le faiga faapaaga faapitoa o lo o i ai nei, ma e matuā moomia le vāiliili ma le faaeteete. Ua maua i faamaumauga a le Ofisa o Faamaumauga a Niu Sila e tusa ma le 1/3 o tagata faigaluega o lea o lo o maua le avanoa e galulue mai ai i le fale. Faamaumauga nei na sau i tua ananafi i faamauina mo le kuata tausaga faaiu i le masina o Setema. Ma o le aofa'i o tagata na galulue mai le fale i lea kuata, 898,700. O le kuata o le aofa'i, 240,000 o lo o galulue mai le fale i aso uma o le vaiaso. A o le 651,800 e i ai aso e galulue mai ai i le fale, e i ai foi aso e o ai i totonu o ofisa. O galuega o lo o maualuga ai ma o lea i le tolu aupito i luga. O i latou i le vaega o faamaumauga ma fesootaiga, galuega i itu tau tupe ma inisiua, faapea itu tau tekonolosi. Ae i fale faigaluega, o le silia ma le 40% o pisinisi o lea e maua le avanoa e galulue mai ai i le fale. Faaiu atu i tala mai Amerika, ua toe filifilia Donald Trump ma Peresetene o le Malo tele. Pasia le 270 palota faaitumalo e Trump, ma mautinoa mai ai ananafi le filifilia ma Peresetene lona 47 a Amerika. Ua faalua ai iā Trump Peresetene sa i ai muamua i le tofi toe fo'i mai, ma o lona toe manumalo ai fo'i ananafi, o le faalua ai fo'i lea ona ia faatoilaloina sui momoe tamaitai a le Democrat. Mai iā Trump anapō ua ia faafetaia tagata Amerika, ae mo Kamala Harris, ua fiu tagata e faatali e le i toe fo'i ane e tali Ia i latou na lagolagoina ia maʻi ripoti o le taeao nei lea faatoa maua ane ai lona avanoa. I suiga o le maketi anapō i le faatoa sau ai o ripoti o le iuga o le palota, faamauina le alu i luga o le tau o le Bitcoin faapea maketi o fefaatauaiga. Ae mai Niu Sila nei faapea le tele o taitai o le lalolagi pisi i luga o le social media i le tele o faamanuiaga molia mo Trump ma lona tulai mai. Talanala Radio Samoa, manuia le taeao.